Паян Раҫҫей парламентаризмӗн кунӗ. Ҫак уява халалласа Чӑваш Енри парламент тата саккун кӑларакан тытӑмсенче тӑрӑшакансем Патшалӑх Думин пӗрремӗш чӑваш депутачӗн Яков Абрамовӑн тӑван тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Унӑн палӑкӗ умне асӑну чечекӗсем хучӗҫ. 1906 ҫулхи ака уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пӗрремӗш Раҫҫей парламенчӗ Патшалӑх Думи йӗркеленсе кайнӑ. Ҫак пӗрлешӳ саккунсем йышӑннӑ, патшалӑх бюджетне ҫирӗплетнӗ. Халӗ ҫак кун Раҫҫей парламентаризмӗн кунне уявлаҫҫӗ. Паянхи кун та Государственный советра пирӗн тӑватӑ фракци ӗҫлет. Эпир пурте конструктивно халӑхпа пӗрле ҫавӑн пекех пӗтӗм законсене ҫакӑн пек пысӑк ӗҫ туса пӗтӗм орган исполнительной властьсем, ҫавӑн пекех депутатсем, ҫавӑн пекех орган вырӑнти местный властьсем пӗрле пухӑнса ӗҫлесе пыратпӑр. Чӑнах та ку ӗҫре пире халӑх ытларах нумай пулӑшать, халӑхсен инициативине внимательно изучать туса пыратпӑр. Ҫакӑна пӑхса тӑрса вара пӗтӗмпе взвешенный, четко выверенный законсем йышӑнса пыратпӑр. Ҫак кун пӗтӗм халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ пулнине Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем те палӑртрӗҫ. Вӗсем Красноармейски районӗнчи Упи салине пӗрремӗш чӑваш депутачӗн Яков Абрамовӑн палӑкӗ умӗнче пухӑнчӗҫ. Чӑваш Енре парламента пуҫарса яракансен ырӑ ячӗсене асӑнчӗҫ, чечек ҫыххи хучӗҫ. Ял халӑхӗ те, Яков Абрамовӑн тӑванӗсем те ентешӗн ырӑ ӗҫӗпе мухтанаҫҫӗ. Питӗ вӑл ҫавӑн пек вӗреннӗ ҫын пул вӑл вӑхӑтри пене шутласан вӑл ҫав Казанте вӗреннӗ вӑл ҫав. Вот ӑна вара ҫав студентсем суйланӑ ҫав депутата. Ял халӑхӗнче питӗ ырӑ сӑмах калаҫу ҫинчен. А вот ӑна мӗне калас. Вӑл вӑхӑтра ну, образованный ҫын намас. Нумаях пулман-ҫке сам. Ну, питӗ тӑнлӑ ҫын пулнӑ, нумай ҫӗрте ӗҫленӗ, вӑй хунӑ ӗнтӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Александр Соловьев, Игорь Зверев.